Okay, juju patturu turu bekkunore Chakma Times-ottun. Te ekku mui Lumbongi Dono Mohono sidu. Te tumi hobor po, te olode ekko eyewitness, emon iye, first mane eyewitness oi, jibe nahi Anil Bikash Chakma, jibe victim-o age, ta loge jibe elo. Te bekkani clear gurinei dekke, senotte tattun statement lobatte mui ecchong ikkunu. Te ang mili mottore juju Chakma Times-ottun. Mui hobor pebatte semme olode, jahate je tui gelle helle statement-an je dekkoch, Amar City, je te ekkan statement di. Te se onusare mui tottun real genuine-an, je public-e ikkunu bek gurinei specially genuine report-an hobor pebatte sadon. Ete both side-ot ikkunu statement-ani, mane, public are quite, mane confusion-ot agon ikkunu. Te mui hobor pebatte semme olode, please, mane genuine report-an tui jodi di paros, ami aro huji obong ektal. Starting-ottun dhurinei mane hinguri oye ei genuine incident-an ai, ekkena amare bangi dibe ni, please, audience-unore. Juju bekkunore aro Changma Times, tui je mane hi hom, jatte sothik report-an saichot. Haron je gelle 13 tarik Nagrasorar ghotonanor, Brihospotbaror ghotonanor, ette ubon hodon, otte ubon hodon, ebo clear report-an hono jone hobor no pan. Te hi hom se report-anor iyegan olode nije personally mui ikko victim. Yes. Hom be ai. Okay. Te budbare election ses oye, Brihospotbare Nagrasorar YCA president-e amare ekkena batta dakke, Porandon Chakma. Okay. Batta daginei jeyei, sidu je jai, te bile bat hana iyegan bile ekkena ta gorot noi. Ui Olim Bihari tar ikko hutto bile sibe. First time mui jeyong sot. Hi hom bhat tat helong, bhat tat heyai, gum gelong. Gum je jai around 12 PM mone gorong. Ette somoy jutte goro uduno hai lunginei, pijedittun Omor Sriti letto dagette ai. Ex MDC, Sodobonsuri constituency-r. Te more Anil Bikash Chakma, jibe nahi mer heye. Mere hoide bara bacchache, ekka thamade thamade polona dagette gurinei. Te hi hom, thameyong mui. Thamei thamai pijedi sange, te hi hobo, camera on goccho bade ejer, letto ai. Te o tare docchegi, mane hi hobo, te tui hittey ikko BLO sagori bola tui hene mane hi hom bere paroj, hudu ecchoj, hi gorora ecchoj, senekke. Te otte sotik dhormo hodagan te hoye, bile Porandonor idu bata ecche, bata dakkon, hudu edong, election do sir jeye, ami hono campaign-o do noi eji, vote-o sir jeye, iyen hono campaign gorede somoyo noi, bata ecche, ekko bata sa ecche di ai. Te senor pije pije mane hi hom, sen hoi tangorong no tangorong, te hi hobo, bike-kan do ami dujon elong. Pijedi bangedi attan sola marinei dujon budum guri pelle. Dujon pocche. Te mui ekkena bike-kan side guri thode, haron dandangerot do. Bike-kan side guri thoi tai, mane hi hobo, tare nejar than thenge tani. Je ekko aam gaj elo, aam gaj elo, aam gaccho tole mane ei camera on gocche bade, ta mokko elo, ta mokko age sot, letto mokko ai. Sot mane hi hom pijo gorer te, mane oni tui endekke ettele de, endekke hoyocche, ondekke hoyocche gurinei. Aje manjor ekkan dhorma dhormi tai ha mujunge te hi hodo. Ikko lammegi, tar nang olode Santi Kumar parangor. Okay. Sibe jutte bey obo nahi, oi pare. Te endekke endekke pijo gora gurinei te otte toi tidi guri hoi, Santi Kumare. No oye jinissan otte henguri hamebo. Jibe nahi victim hom be ai mer heye. Hi pijo gocche de ekkan aro? Sen pijo gocche de olode oni bile tui mane hi hoyocche, transfer guri paribe, no paribe. Ajol se hoda totally hissu nei di sot. Okay. Mane lak peyeyo mane sen gorana, sen olode tara olode pre-plan gocchon de mone gorong mui. Te sot mo sok dega mui honge te hi hoide, mui do je hakka dagong, okay, Omor Sritire. Haron puronattun dhuri bodi di ecche. Okay. Hi hom hakka te hi hoide te ona bijere hi tui endekke ene guri paros ba hi oye. Te ami hoide bata ecche, ami na ami campaign-ot ecche. Te hoide, tui te sagori bola te ene bere pare. Te otte todat sibi dorer, ekdom angaccho sot ekke sirebo iye guri der. Toda boloi. Te di, boxing no mare tobe, ei ado iyan do boda buduj der. Paccho sobo heye bana sot jagat. Te mui directly manuj call gocchong. Call guri garai mane hi hom sigun ette ottui mui call gotte ottui video record guri no parong. Otte, otta phone-an directly hari loye, bike-ottun dali bocche, sot otta phone-an dali bocche, te phone-an hari loye. Anil Bikash-o phone-an, letto. Te mui manuj call gotte gottui hari lobatte 1 minute oi tangorong no tangorong, 1 minute o noi, direct gorot tuli tangocche goi. Te sot o oma hoda Bhogoban hakke murim oma, oma guri guri age. Te mui directly sommongoi. Sommongoi o mui do sedokkani dor agede hobor no pang. Jendi jeyong sendi sommongoi o mui, tare anongor loi. Haron dekkonge mui te sot o der. Gottonat docche endekke gurinei. Te ekkanot ei docche, ekkanot ei der. Te mane sign gor, sign gor letto ai. Se hagojchan hi blank hagoj elo nahi, nahi? Blank o elo, aro plus ekkan leger te. Okay, okay. Letto hombe ai. Mane, mui no jada lekki mone gorong, se hagojchan. Ui tarar pre-plan elo do. E sendekke gurinei tara iye gorer, sign gora bajeder. Te mui tare, me jogon mui tare hari anongor, ekku dela dine moge more baredi nigile don, barandattun be ai. Te direct lock gocche doran, ta mukko, okay, Amar Sriti mukko. Te lock guri garai mor sumibar nei ar. Goda lock, janala doroja goda full lock. Te bechche am bacche didi hoichong bile gulsoga helle nange dagon. Gulsoga tui sot sai no guris mole yo, ecche mor iyot mone hoi. Otte je oma hoda samle no pare na bejera, je Bhogoban dagi hure no ejer, oma o da endekke endekke gorer. Te sen ye oi ai, otte mui manuj dakke dokkoi sign guri didai, manuj hobor obeyon, oi soi gurinei mane hi hom, ei ai udonot te iri degi. Te iri didai, hakkon. Accha, ekka guri hobe ni, please? Goro bidiredi hoijon elak manuj? Goro bidiredi mui jeyongo dekkongodi hintu, jutte ta mokku, aro ekko sibe nangano no pang mui, tar po bile sibe ekka leng mukke gurinei. Sibe direct dekkonge mui bidiredi. Aro iye, Omor Sriti, aro ta mokko? Ta mokko. Okay. Mane ui Omor Sriti ta mokko bade ui tinjon dekkonge, tara poribaro manuj ai. Accha, accha. Okay. Te ikkunu je statement an te hoye, te bile hissu at no bajai gurinei te je statement an de. Seno bela hi hobatte sebe tui? Sen do te at no bajai, mane te hotte ai. Karon mui iyen mone goronge te olode ikko lecture dile dhormo hoda hoi, dhormo hoda hole male, ikko Mohathero bhantettun bej te mane dhormo hoda hoi. Mohathero bhanteguno sedokke lecture dile ikko dhormo hoda hoi. Haje iyen tar olode first class gal madiye olode te ikko mui mone gorong. Karon te je nahi nijo sok dega majje phone pojjonto hari loye video no guribatte, sot mari muri no hulinei goro bidire nijo sok dega mui de dai o pojjonto te mane senekke hor no mare. Automatically tare te porede mane hi hobo galot. Hene no maribo? Sale te jani gal madede oi te jitukkun Buddho agon, te somot hok no marong gurinei. Mane subiser sele, Changma subiser sele ai. Ta pobo, ta dibe po agon, dibe po horot bojone te somot hok, mui bile Gulsugare no marong gurinei. Haje te hotte no marong guri. Mane te jani ta pogunore anok mujungot somot hok te. Accha. Okay, iyen arekkan hi suno pore iye, ba sunne ami. Omor Sriter nahi mane te hiju domki de ba senokke gurinei, senokke hissu ekkan case age nahi, na nei? Sen totally wrong. Ini olode ikkunu ei ghotonan onei te dujot purinei ei somosto guri tara hoda nigileyon. Haje ami benne potte jeyei, benne potte jeyei sidu bhat helongoi. Ami hono hitte no udi. Hono hitte ami no udi. Te tare domki sot dibar hi agede? Ta juni domki peleyo ai, te gome jai sai ekko political leader do, sigun mari pidi pijo gorana o tar usit no elo do. Te juni gom sotti mane mondo pijo guribar se do, gome dale pijo otto do, mari mara hitte pijo gorana. Te ikko ajarok leader, mui ikko public ba sagori bola, mui ikko leader ore hengori sini guri domki dim. Accha. Nijo monanot juri dile pai. Te hi hobo, nijo monanot juri dile pai, ikko as a government servant aro ba public durit, ikko leader ore hengori, mane position ok, opposition ok, ba jidok no jidok, mane sot hendek gurinei domki dibar hono mane sot hissu iye nei, domki dibar mane right nei. Accha, je je statement de te, tui statement an goda dekko jabol ta video bot. Te statement an tui bej gurinei te hubon bhul hor ba mistake oye tar honagan, mane tar hubon wrong hor, sen ekkena highlight guri parbe ni, please? Gom oye, dol pointot ecchoj. Karon ta first statement an dekkong olode, tare bile call gocchon, polona dobona benne idu ecchon. Se harone te bile tare sune don hete te ecche, ta recording-ot te hoye. Te senor hoyede se iyegan do juni ami sagi sei di oi, already te ama ugure mane ei ai tar oito tar party manje hi sune don nahi, se ugure tar pre-plan elo bekkunor. Senok guri gorana. Haron ada hodo hodo ami hoito porano arelong dojone. Te sekke Dandangi roadot onei mane senekke gorer hombe manje mujungot. Te aro ekkan, jemon te personal manjor iye loi hara hor totally mane wrong. Te bile polona loi dobona endekke tele guri elak. Te se hoda guri hor. Nije hi hobo, nijo mada peja no dekke bade, ama Changmar ekka ole honde, ama mada peja ami no degi, bana poro mada peja degidi. Manjore ekkan mane bojong image set guri dina ba bojong iye lagei dina thik noi. Te se ekkan personal bebare hoye. Sen totally wrong. Okay. Te aro ta personal bebare ba te hor ba ta personal bebare holeyo te do toro hono pore personally, moro hono pore. Hintu ekkan hoda motte hoda utte herette te juni sale gom odo, gom dhormo hamot dhormo Buddhore nito suron gore, dhormito odo. Te sale te dibe nagor nagor po penei, e jabot Ram Lokkono dok guri dibe pu. E jabot sara district councilot ikko leaderor o mane sendekke gurinei dibe gom gom nang pudeye po je no pan. Se jagat senguri ta pogun pei payo mane hi hobo. Te hitte hakke sonar songsar bangenei ecche omilelloi, no da sada hoi pai aja acche. Iye gurinei photo agede viral oyon ta lockdown olokke. Te aro se badeyo mane ei milebo lolo. Te sale te ta personal hi hobo matter an tare hole te mane hi hobo te hi feel gorar ikkunu? Manjore mane no iye gurinei personal matter mane ekkan set guri dina je thik noi hombe ai. Te hi hobo te je ikkunu sendekke gurinei hor. Te je ikkunu sendekke gurinei hor, 10 jone sagi debak, bana mui olode hongor, mo siyen right, siyen no, 10 jone sagi sebak. Asole ta mada pejan te no degette. Te olode mui jettoman gurinei ta loi 2-3 bojor song hel gocchong, te olode ekko politician olode te ekko, I am the best only. Te olode te bekkani hobor pai, jane, ain haren hobor pai, bekkani hamani jane, ei somosto ini hobor pai, ta bade hocche hobor no pan. Thik sendekke. Aro dui. Te jemon, te mane hi hom, hotte je bile Anil Bikash Chakma, hele nange do Gulsogat agon. Te bile duty no gore, duty bile no gore, se irregular. Are tare sini dorong na te. Te ikko manjore gorot je jai, udonot mari muri, udonot no hulonei gorot je jai, bole forcibly sign lona goi, bole bole, bole juri mai sign lona, bang bong dena. Te mane ini hi ikko mane leaderor ham ni? Iben idu do palokke berai di gan suni suni palokke no guribo se hamani. Te jeni guri gorer hombe ai. Ya, manje India gan olode democratic country, public kune 5 bojor, 5 bojore right eje vote dibatte, te se right an public kune franchise guri no patton hombe ai. Ta ito hudumo gun, iben muiyo ikko ito hudumo, etare dong pider, otare dong pider, honi? Te mane hi hom, te hi hom ser iyegan dong pidenar pijendi olode public kune bujibakke, nahi letto bojong, nahi ta goro manuj ba public kune bojong. Mui mone gorong tar olode politics thum oye ar. Ittun para te politics mone gorong dareleyo, BJP party-ye juni tara ticket don de oi. Atte bana oi mora gaj boje tole goi male danga buyot jene guri bana boji thai, hono pada mane hi hom aba no pan. Ei sen guri boje thobakke. Karon BJP party idu mui ekkan hombe tare, ta against-e hombe, against-e orthat ta uju hodagan lettor. Ikko bostat alu ba horobigun tole malenek, ikko horobigun ba alu juni poji jaide oi, se alu bostabottun ba se horobigun bostattun juni sigun bar gurinei judo guri no thonde oi bhei bhai, sibe ecche pocche, hille pocche, aro nanan bagiguno puje pelebo. Thik sendekke tar olode ikkunu BJP-r jigun main main portfolio holder agon, leader agon, tara babi sadok, ikko alutte ba ikko horobigun pojatte ami hi goda bostabo alugun hi sej gorebong, nahi ikko endekke bojong manjotte ami goda party-bo ami sej gorebong? Ikko olode tara sen ekkan gome strong decision lodok hombe ai. Okay. Accha, thik age. Te ikkunu arekkan hobatte sembe olode mui iben mane je tamukko elo hor. Tamukko yo mane senokke angry mode elo nai, mane senokke iye rago mode elo nai. Oi, tamukko yo elo. Okay. Ma hi hobo, mui jokhon hari lobar jeyong, more hoide pholona, tui iyot noi, na, directly mane teyo rag, ta mokko video gore, thili don, te hi gocchon direct, mane madi do sendekke ta mokko video gore, ote statement loi, ei ai. Undi bang bung der. Odo se video ni te gube pare. Accha. Haron dujot pocche do. Te forcibly gorer. Te bidiredi jokkon sommong oyo, e te dor subi elode, hona elode ta mokko elode main gate-ot. Accha. Mane sumibar ekkena o sidro nei di. Te doran lock gocche, hillo macchon. Okay. Te mui sumibar sade sumi no parongor, manuj dakkongoi. Accha. Te ikkunu je victim-o age, tuiyo do jani je victim, te jibe nahi bej gurinei flood oye, tar medical report henokke age ba tar health condition henokke age? Tar medical report olode Kamalanagar-o sen hobor no pang, dole dale. Sunnong gelle hille Lunglei bile jeye. Refer gocchon, hobor loli gurinei call gocchon, tara manjore call gora guri gurinei. Te ta loi ekka hoda hoyong, gome dale hoda hoi no pare tobe ebo. Normally guri hoda hoi no pare de, amare jeng guri hoda hoi pare. Iye golle bile ini ekka rok rok do, ekka tana jan, hoito pai. Te hoide ecche, ecchong, ecche ei ai, mane degangor, te ikku noi, mui doctor degangor belle tare call gurim. Te call guri gara mui belle call gocchong aro ekbar, hendekke age, seyonge ai. Te hoide doctor-o bile hoide de, bidiredi hano aribot ekkan sani age, se sanigan bile ekkena patti, padi padai ba pada mara dak sanne ekkan dag oyede ai. Te mora rokto bile age, sini bile sombare hobor pebo, haje operation gora puribo nahi, haje dede nahi injection ba tablet-oi jebo. Sen bile sombare te hobor pebo de. Ebo mane dole teyo hobor no par. Okay, thik age. To statement-an dole guri hobor pelong. Te aro hissu hobor age nahi? Mor senotte hobar agede olode jonogon ba belok, mui Changma Times-ot through de hongor. Je ikko leader-e mane ecche etare marer, otare marer, hona marer, ikko leader-otte prai suno no jai bana, suno jaide olo hare, mane Amar Sriti-re suno jaide. Bile Amar Sriti hakke etare macche, hakke otare macche, iben te sitting MDC olode, se amolottun durine. Hono ikko leader-ore je suno no jai jabot, mane pholona MDC oi bile Dobonare macche gurine. Tar tinen seran ghotona mane prai suno jar, jemon gelle bolat. Ar e do se story-bo mane tani nayo sin no eloni, hoda motte hodai. Har duj do sen do haje dujo onusai tara iye gora guri oyon. Topon ikko nahi je tumiyo sino. Te aro ikko olode Sodobon Surittun ta MDC amolot macche. Je bile tare vote de manje nije mane baba lo mamayo se hoda hoyon agedi macche gurinei ai. Se bara bad bai dinei se manuchchunottun no mui sunyong mere heyon gurinei. Hintu hi harone heyon do tara sen tara hobor pebakke. Hintu ikko leader-e sennekke gurinei public-ore mane marana do je usit noi. Haron je manuchchune vote dibak, endekke leader banebak, se leader bo juni aro public-ore juni mane hi hobo, ekkena santona no dede oi, hakke mogorame iyen degem, ubun degem gurinei jani hoide oi. Tar mane public-kune hi babibak, "Oma, ibe do hala jamuro sap, ei hala jamuro sap olo honna hara hobo?" Jinileyo mere pai, no jinileyo mere pai, tare dile tar mane tar hara hone hi lab? Senotte mui mone gorong, BJP party idu mui iyen strongly hongotte, endekke poja alu tumi mane hi hobo, etun pelei du, aro toma party bo juni gom guribar sele. Karon endekke poja alu thele male tomaro nang harap obo. Hette tomar ta loge loge tomaro ekkan emba dol ekko BJP party, national party nang harap ole, tar ole tomar party bor bekkun ole tomar otte. Haron sen bekkun tumi ham goror, tomar ole tumi te golle tomar otte. Toma mane sen jani in general sele ai. Okay. Senotte tar mone gorong, Sodobon Suri constituency-t BJP ticket peleyo, tare olode atte bana oi baksubo padi dibatte dibakke. Okay. Ar bad bagi mui mone gorong, tare aja no gorong ar mui, mane, haron ta goro manuchun almost nigillon de. Gulsap Sora do sendekke, mane Gulsap Sora nigillon de eguno, ta caste manuj, 40-50 vote nigillon de egun, ta caste manuj, Nagdara Sora nigillon de eguno, ta caste manuj, Geralok Sora sen hobor no pem. Sodobon Suri nigillon de eguno caste manuj, ta sendekke manjore hale goro manuchun juni sendekke guri gorede oi, godan nigillon ta bare, ta alga manje hangori vote dibak. Tar mane tar ikkunu olode politics mui mone hoi Sodobon Suri constituency tar tumar. Okay. Accha, thik age, patturu turu to statement-an gome dale bujilong. Te ekku audience-uno ugure amiyo investigate gocche, ekkunu ja hoda te hoi. Te mui hojoli gurim audience-unore, tumi nije nije mane sagi seba har bul har hi. Te ei dhorone, patturu turu. Ju, ju.